Iyaloo, pehovelo apa nandi popife ovafimanekwa ovaholi novalanduli vounamambo va Alex and Johannes. Iya, nena twalanda tu twikile netukulwa letu etihamano kudja ngoo mokambo ketu enyoko eenghono domuxungu mwoongeli. Onde lineekela omatukulwa aa ka pita nale omufimanekwa okwali wa shikula nawa. Iya, etukulwa letu etihamano manga kanditengela te lilongekidile efiku lamongula oku ye kunya mwoongeli omifitu ote di londeke kumwe nokuli. Mwoongeli oha katuka oinima, vamwe ohava ti nokuli oye mweendeleli shaashi ngee wa hange te ku katukile okwa fa omunhu ta ka pula oikolo yedimo lela. Hano eshi omidile domiti tadi tanauka, ye omutekulululwa waHaishi okuli nale momukunda waShikodi shaMwilwa, omukunda ou wa shiya kongoya. Apeshe opo enda ke na eumbo a popifa nande, nonande pu na tuu omaumbo mahapu e a shi. Ovanhu ove na okupula kwii, shaashi ove hole okuuda, ngaashi nokuli omunhu to shikula oku kwa dja ekondo nena oshili hapo to pulwa ngoo nee noonanghali vokeulu, osho Omwoongeli e lipopila. Ekondo lomhedi pomikunda apeshe opo ola enda po ashike la yukilila, ashike okwa li la twa nawa nomunhu oto hala u tye nokuli pamwe opo ashike ya ende po. Okudja momukunda waShikoodi ku ka hanga ongoya kapwa li unene pu na oupadi, kakele otaku pula ngaa omunhu to nane omana lela. Pefimbo ngaho Mwoongeli ta hale okufika pongoya apa, okwa shakena nomushamane ngaho womido dopokati. Okwa kala ofika, ndele ta popifa Mwoongeli ta ti, Ai, mulumenhu to katuka ngaho efimbo lokwatoka wa finda mongoya, oyo tuu ombili ile owa kana? Osho Dala ya fikila tai pula Mwoongeli. Mwoongeli ta nyamukula ta ti, Aaye, onda tokelwa ngaho tatekulu. Omushamane ta ulike a limbililwa. Wa tokelwa ndoo owa finda mongoya? Oove lyelye nowa dja peni uhe fi ongoya yeso? Mongoya omu ihamu endwa oufiku ndee noho nomutenya ou na okweenda mo to vavala. Oyo ongoya yesu. Oya nyangela oifitukuti ashike oya pona po ovakongo neembwa davo shili ngaho, osho omunyeumbo ou a popya a popya. Mwoongeli ta nyamukula ta ti, Amena amena onakufya ta ende tatekulu, shili mongoya oshikwetu, tashi li nge naame osho tuu handi ka lya. Eshi a popya ngaha, ye okwa xwanuka nokuli. Omunyeumbo okwa fyaala po ngoo nee a hekalala ye ta findikile Mwoongeli nomesho. Ou ota dana oiunda yomadu nongoya yefyo oo. Moima omo omwa pwila ovanhu oixuna, osho omunyeumbo e lipopila. Mokuhanga ongoya ei okwa li tapa ulike pwa nyika oshituto, hano tashi holola kutya oshihenga shaNangobe opo tuu ngeno ya denge komhata. Ngee mutu kashi fi onguloshi ya dja ko, nena shi na tuu okukala ongula ashike yefiku olo, shaashi omiti natango okwa li di na ngaho omayoumwinina. Kakele nande kwa shaminwa kuShiyenga, ekondo laMundjungu okwa li li wetike nawa, Mwoongeli okwa li okwa fika nokuli mongoya. Pehovelo longoya kapwa li unene pwa fita, hano opu na ngaho ashike omiti dakula domishii, eemwoolo da ninga eenhata, omiti deengete nosho yo omimangandjaba nado okwa li ngaho tadi monika. Omolwashaashi etango okwa li tali tu ongolo, momufitu namo okwa li mwa hovela okulaula nale, omolwa Hano molwa tuu unene ngaho nee oixwa. Mwoongeli okwa li e wete kutya osha fimana okukonga apa ta dulu okutema omundilo. Manga ngaho ta katuka hano ta tale tuu kutya openi ta dulu okushakala, ye okwa shakeneka nokuli kasheka oitunu, e na omutwe wa heluka, ye ota sheketa. Mwoongeli okwa kala ofika te litale, hano ta tale eyoka olo. Pakutala nawa eyoka eli, oto hala u tye ole uya oku mu shakeneka. Longika la kumwa ngoo nee ngaho. Mwoongeli okwa li ngaho a limbililwa koukwatya weyoka eli, hano tali ende shamunimanima. Taluka omayoka ohaa endifa omutwe, ndele eli otali endifa komushila. Hano omunhu oto hala u tye oko komutwe walo. Mwoongeli okwa li a limbililwa ashike ine lipula nasho, hano okwa efa ashike li pite po ndele ta twikile nondjila yaye. Manga Mwoongeli eli oku ta kongo apa e na oku onga onhanda ko okunya keumbo, Onghulupela ohaku tumbulwa oya yandja elaka kuNaambo opo tuu a lombwele ovanhu nonena vali omauvalelo okuyela. Okwe va kunghilila yoo opo vaha ende pondje oufiku oo. KuNaambo eshi kakwa li shidjuu ashike kuMwadi naShiwovanhu eshi natango osha weda komalipulo avo. Natango omutenya. Shaashi omutenya ova uhala va limbilwa eshi inava mona omunyeumbo wavo. Shikwao, eshi va enda lwopokalupale kaye, okwali ve wete po ombelela italala. Ombelela italala otai di peni pefimbo apa, omanga fye ohatu li omu hatu fi omukaya? Osho aveshe ve lipula. Iya, omufimanekwa oto dimbuluka ndishi nawa, owa shikula nawa ehokololo kutya mokalupale omo mwa tomenwa ongobe oyo. Inandi ya moule washo, natu twikile omufimanekwa. Shiwovanhu okwa li e na ediladilo lokukatenga konhumba a dule okuyofa ngeno ngee kwa laula shaashi omutenya okwa li ngaho e na oumbada ta ti pamwe ota monika. Paife natango oshe mu ningila nee shidjuu kutya ongahelipi mbela e na oku shi enda vo otava lombwelwa va ka nangale nale kuyela. Ombelela okwe i hala neenghono. Okwa tokola kutya oufiku ou oye ye ota itavele ashike a kale a fa a ka nangala ndee nomonduda monduda omu ta ka aluka mo. Okwa tokola yo kutya ite shi lombwele nande Mwadina manga eshi shombelela eshi. Ovanhu okwa li va uda ko etumbulo lovanhu li li ngaashi li li. Hano omauvalelo okwa liwa kuyela shili ndee ovanhu tava ka nangala. Konima tuu yefimbo eshi ovanhu va ya meenduda vo ove udite nokuli okudja konhu taku ngungutula. Ominguto okwa li tadi holola kutya odovaxungu, odo ngaho de uya da finda pokalupale kondjuwo yaHakutumbulwa. Kapu na naana ou ta dulu okutumbula kutya ovanhu otava popi lela shike. Konima yokafimbo, okapeta kopondjuwo yomwaka oke uditike eshi take linyenge. Kuvahapu meumbo eshi okwa li she va etela omaumbada, ashike kushiwa ovanhu, ei oyo omhito yaye yokumona ashishe eshi a hala okumona mopaife. Ovanhu ava kwa li tava ngungutula okwa li omuxungu Heishi, Kakololo ndee osho yo Kaambilili. Ove uya novamati vokututa ko ombelela. Konima eshi va dja pokalupale kondjuwo yomukulupe apa ova ya va finda kokalupale konduda yaKahambilili. Efimbo eli nokonduda yeengudi depata okwa holoka omingungutulo nokonima ashike yefimbo yo ongudi imwe Ei yomitwe nhatu nayo oya pita mo nokuli. Oye uya pokalupale opo ya hanga ovaxungu ve li omitumba oshoyo omwaka waHakutumbulwa. Konima eshi ve lipopifa, ongudi oya lekela tai ti, Ame onda hala okushikula Mwoongeli paife ngaha, opo eshi tashi ka punduka naye, shi ka punduke yo nafye. Ofuka inya oya nyika oshiponga. Kaambili ta pula ta ti, O, Mwoongeli okwa ya nale nokuli? Heeno okwa ya, omukulupe ta nyamukula. O, A ya ngoo nouta wange ile? Kaambili ta pula a fa a limbililwa. Efimbo eli omuxungu Kakoolo okwa nyamukula ta ti, O, a ya ngoo nouta woye. Mwoongeli ke na sha outa waye, ile omolwashike e na okukufa outa woye? Nandi yelelwe itale mboli? Kaambili omhito ei okwa li e wete kutya okwa fa ta limi ongudu, noshili shaye otashi ningi shi kwatwe mo. Odala ei nande ya tumba Mwoongeli womona noku mu twala a ka mone oiti kakwa li ya panda okudja ko kedu natango. Hano okwa li e wete ina pwa ko ngoo nawa. Shikwao, okwa ninga ondubo eshi a tala ekipa laMwoongeli shaashi okwa wete kutya ye oye e na oku ka tangwa. Ndishi okaxuxwena ohaka papamene mei, hano okahambilili. Okamona okwa li e ka ningila ngaho ondubo nande oye tuu e ka dala. Okwa li e mu pa elaka opo tuu a ye nouta waye, e shi ningila kutya ngee okwa ka umbifa outa waye, nena mofuka ita ka dja mo nasha, ile ye naye efiku limwe ita di mo, shaashi mouta waye itamu di shikuti shi tomole onghoshi. Kakololo natango ta pula Kaambili ta ti, Ohandi pula kutya omolwashike e na okuya nouta woye, ile Mwoongeli nghene twa kala ke na sha outa hano? Kaambili ta nyamukula ta ti, Aaye tate, omunhu oku na outa, okwali ashike nda tya na kufe ngaho wange ye a ende nao. Ashike ngee okwa kufa outa waye, kakwa ninga nee nawa lela ngaho. Efimbo eli ovakulunhu inava nyamukula mo sha. Hano aveshe okwali ngaho ve wete kutya odala oi na po ngaho okanima ke li po, ashike inave mu pula nande. Omuxungu eshi ta lombwele ovamati ava e uya navo opo va tumbe ombelela. Shiwova mefimbo eli naye mondjuwo yaye okwe linyovaeka mo nokuli. Okwa li ta tunuka omaxulili, unene eshi ashike ta lyata eemhadi daye pedu, ashike okwa tokola okumona ouyelele ou kwa li ta kongo. Wahakutumbulwa, hano ovanhu meumbo omu inava ka nangala ile ka li ka dja ou ta ende ngaho ota kongo shike? Osho Kakololo a pula. Wahakutumbulwa ta nyamukula ta ti, Aaye, aveshe onde va kunghilila opo vaha ende po pondje. Ounghifi yelaka lange olo a dina ile ongahelipi? Natu mu teeleleni ngaho ye a fike. Iya, omufimanekwa, etukulwa letu etihamano opo la xuulila po. Andi handi ku pe okatendo kotete metukulwa etiheyali. Eewa, etukulwa etiheyali. Manga ovakulunhu va teelela Shiwovanhu a fike oku, ye kunya Mwongeli naye ota endelele a nyike mokamunda koiti. Hano konima eshi kwali ta tema omundilo ndele ta udu oipwe, hano ofuka ya litumbula. Mwongeli eshi a mona okanhele ka yela nawa, okwa ongela omandangalati opo tuu ngaho a onge onhanda. Omandangalati nande kwali ngaho e ma ongela nawa, natango okwali e wete inaa wana nawa, onghene okwa toola po vali omandangalati amwe po. Okwa toola po ngaho limwe, avali, ndee eshi tuu a ka fika pendangalati etitatu, ole mu halula neenghono. Hano mokulitoola po ngaho ashike ye e litumbe po ngeno, okwa uda ashike ondaka ya dja mendangalati omo tai ti, Uhu, atye, efe nge ame mwa, hasho handi xwikwa osho, hamba owe uya noshilundo? Endangalati tali popi. Ondaka yovene okwali tai ulike yomukulukadi. Nongeli eshi kuye okwali sha fa omashenge. Apa ota ti okwa fa ina udako nawa. Apa ota ti pamwe ina udako ngoo ile ongahelipi. Natango emudangalati okwe litumba po ngeno. Onda ti efenge, ile ku uditeko hano? Ame itandi xwikwa nande ngee ku wete oikuni, nande oove we lipake po mwene. Ino lunduka tuu wa dja pe, ino lunduka tuu, owa dja peni iho tila ovanhu? Natango emudangalati limwe eli a hangwa a umbila pediko oku udite tali kuu ondaka lela yoshilumenhu kakele otai holola ya fa yomuxungu shaashi oya nyika oshimukolo ngahe. Ae, haipi, haipi, olyelye a tula nge mediko? Tashi ti itatu kofa mo vali mofuka yetu omu? Ngaho eshi ta popi, ile tali popi ngaha, pediko otali alangata po nale. Mwongeli mokuuda oinima i li ngaho okwa haluka neenghono, ndele ta endelele a nyike mo natango yo mokamunda koiti. Oku wete ofuka okwa fa tuu mboli ei hanga oshimutwe lipuma. Mokufimbula mo momunda, mondjato yondjangu yoiti ya nyilile wanga, omu, ekondobolo omesho aeshe yalo opo atatu okwali a pashuka nawa, nokwali e wete keshe shimwe she mu dingonoka, shi li pamhepo ile pambelela. Okwa endelela opo nokuli a tale endangalati eli kwali tali popi. Kakele endangalati ka li e li wete ndele opo a li, ano opo la li, opu na ashike okalikadi koungolo nofingo ya nooka, yo oya nuka mo ya fa yoshima yomulupe, hano taka nyamifa ke li omutumba ka tandavela, ko oka vava nee mbela omakwangha olutu alishe shaashi oka li ka tilyana. Mofingo yako okwa li ka djala oilanda, koovene oke na ousho ve li moikololo, eshi tashi holola kutya oka menekela, ove omunhu fimbo limwe oto ti pamwe otaka dengwa kunakaidi. Mwongeli apa Pakukanongona tuu nawa natango, ota hala a tye okafa kakwa li okaadona kali pomikunda davo, ashike paife oka kandula neondjafa konima yomido 10 paife. Oupyakadi owali ashike apa kutya, kakwa li, okwa li ondona yolutu la kolongwa, hano tali holola kutya okwa li ha mange sha pama po ngeenge tashi uya pokutula pedimo. Omufimanekwa. Iya, fyeni ohatu xulileni ashike apa nena nokatendo ketweni kotete metukulwa letu etiheyali. Oshikando tashi uya, ohatu ya tu pwilikine nawa etukulwa letu etiheyali eli, fye tu udeni nghene Mwongeli e li mofuka omo. Okwa ti ofuka ihai dala omai ndishi? Omwe shi uda tuu nawa eshi omumwaka meekulu waMwongeli kwali te mu lekele ndishi? Eewa, ohatu ya tu pwilikine shomo shomofuka omu moshikando tashi uya. Omufimanekwa, ouwala okamugaka kakele inaka manguluka natango mo-hard copy, kakele ouwala o-soft copy ile owala o-full audio book, okambo okudilila ko-WhatsApp. Oto dulu okudengela nge ko-081 64 27 861, hano 081 64 27 861 ongeenge ike wahala no full audio book ile soft copy kudilila ko WhatsApp. Tangi tangi unene vafimanekwa sho yamonafana omuti nomuti fye nya tuya tuu tushakeneni metukulwa la shikulako moshikando tashi uya. Kaleni mwa yambekwa vafimanekwa.